Cato, tigro, rato, zebra, elefanto, leono, girafo, cammelo, canguruo, gorillo, crocodilo, fisso, baleno, sciarco, lupo, sciaffo, Porco, cevalo, bofo, hieno, aglo, tucano, urso, abello, musso, papilio, papago, cuniclo, araneo, scorpio, serpento, buffo, Iaguaro, pantero, aseno, cervo, rano, pelicano, arao, hamstro, struto, pavo, coco, anasso, Cigno, meleagro, ciconillo, cicado, corvo, falco, rinocero, foco, pingveno, hipopotamo, Ancero, pando, boazzo, testudo, bradipo, formic urso, formico, termito, castoro, cimpanzo, Flamengo, strigo, manto, coccinello, locusto, grilo, mevo, girundo, colombo, coturno, limaco, helico, capro, rayo, cameleono, polvo.